¿Te falta aire cuando corres? ¿Tu rendimiento con la bicicleta no es óptimo? ¿Roncas por las noches y no tienes un sueño placentero? Best Breath tiene la solución, el nuevo dilatador nasal anatómico. Con el uso de este producto podemos solucionar muchos problemas cuyo origen se encuentra en la respiración. El nuevo Best Breath es un innovador sistema que mediante el ensanchamiento de las fosas nasales nos proporciona un sinfín de beneficios, ya que nos permite ventilar por la nariz de manera más eficaz, solucionando así problemas en la práctica de deportes o a la hora de dormir. Best Breath te ayuda a mejorar la respiración en patologías nasales, aunque también está recomendado para personas sin ningún problema. En cualquier caso, siempre se obtienen beneficios. Practicar deporte con Best Breath tiene muchas ventajas. Nos aporta una mayor cantidad de oxígeno con un menor esfuerzo, lo que hace aumentar nuestro rendimiento. Permite realizar inspiraciones más profundas y menos frecuentes. Con ello, conseguimos un mayor tiempo de contacto entre el oxígeno y la sangre, con un menor consumo de energía durante la respiración. Con el nuevo dilatador nasal Best Breath, los problemas que se producen durante las horas de descanso y sueño también tienen solución. Al no respirar correctamente por la nariz, es muy común roncar y despertarse con la boca y garganta reseca e incluso dolorida, con las consiguientes repercusiones negativas. Al no descansar correctamente durante el día, nos sentimos cansados, de mal humor y con dolor de cabeza. Con el uso de Best Breath, el sueño es más profundo y reparador. La correcta respiración nasal activa mecanismos de desintoxicación mediante la respiración profunda. El aire entra sin impurezas a través de los filtros de la nariz y con la temperatura adecuada. Estos factores se traducen en un correcto aprovechamiento del descanso para nosotros y los que están a nuestro alrededor, que sin duda lo agradecerán. Este sencillo y económico dispositivo está fabricado bajo estrictos controles de calidad y con materiales de grado médico exentos de componentes alergénicos. Se comercializa en 3 tamaños para una correcta adaptación a cada tipo de nariz. Es discreto, fácil de usar, económico y reutilizable hasta 60 usos. Respecto a anteriores modelos, presenta varias mejoras. Nuevo sistema de sujeción que proporciona más comodidad, una mejor adaptabilidad, fijación y que el aire fluya entre el dispositivo y la piel del interior de la nariz al no ser hermético. Nueva inclusión de hélices en el interior de los cilindros que aumentan el flujo de aire y la efectividad del producto al entrar roscado. Puente de unión entre los cilindros más largo para poder introducir más, si se desea, el dispositivo en los orificios nasales y ganar efectividad. También para mejorar la adaptabilidad en personas con los orificios nasales separados. Best Breath, una solución práctica, simple y efectiva para los problemas de respiración nasal. Best Breath, dilatador nasal anatómico.